Salut tout le monde, j'espère que tout le monde va bien, que vous avez le moral, que vous êtes en bonne santé physique et mentale. Aujourd'hui il fait un peu froid, mais il y a du soleil et c'est génial. Alors aujourd'hui, je vais vous faire la lecture, pas en direct parce que la connexion m'algue, mais en différé. Mais c'est pareil, c'est tout comme. Donc puisque عجبتكم تاع خليل جبران نكملوا معاه. واليوم je vais lire l'extrait sur l'amour. Sur l'amour, ouais. L'amour. C'est ce qui rend la vie un peu plus supportable. Et des fois, c'est ce qui la rend insupportable. Alors, comme hier, je vais faire la lecture en arabe et en français. Plutôt en français puis en arabe. Donc je vais commencer par l'extrait en français. Pardon, à chaque fois je racle ma gorge parce que عندي une rhinopharyngite, ما حبيتش ترتاح. El Mitra reprit. Parle-nous de l'amour. Il releva la tête, considéra la foule, soudain tranquille. Il parlait d'une voix puissante. Quand l'amour te fait signe, suis-le. Même si ses voies sont escarpées et pénibles. Quand ses ailes te couvriront, cède-lui. Même si te blesse l'épée cachée dans ses ailerons. Lorsqu'il te parlera, crois-le. Même si sa voix dévaste tes rêves, tel le vent du nord au jardin. Car l'amour couronne, mais il te crucifiera aussi. Il servira à ta croissance comme à ton ébranchage. S'il jaillit jusqu'à ta cime, caresse tes branches très tendres qui frémissent au soleil, il descendra jusqu'aux racines pour secouer leur étreinte dans la terre. Tels des gerbes de blé, il te recueille en lui. Il te bat pour te mettre à nu. Il te passe au crible pour t'affranchir des mortes peaux. Il te moue jusqu'à la blancheur. Il te pétrit pour une parfaite fluidité. Enfin, il te confie à son feu sacré, que tu deviennes un pain sacré du festin sacré de Dieu. Tout cela, l'amour vous le fera, afin que vous sachiez les secrets de votre cœur et deviniez, par cette connaissance, un fragment du cœur de la vie. Mais pénétré de crainte, tu voudrais ne chercher que la paix et le plaisir de l'amour. Alors il vaut mieux couvrir ta nudité, passer au large de son air. Dans ce monde sans raison où tu riras, mais pas de tout rire, pleureras, mais pas de toutes tes larmes. L'amour ne donne rien que lui, ne prend rien que lui. L'amour ne possède pas et ne veut pas l'être, car il se suffit à lui-même. Quand tu aimes, tu ne saurais dire « Dieu, repose dans mon cœur », mais plutôt « Je repose dans le cœur de Dieu ». Et ne crois pas pouvoir diriger le cours de l'amour, car c'est lui, s'il t'en trouve digne, qui te dirigera. L'amour n'a pas d'autre désir que de s'accomplir. Mais si tu aimes, et s'il faut nourrir des désirs, aie donc ceci. Fondre et courir comme le torrent qui chante pour la nuit. Connaître la douleur d'une trop riche tendresse. Être blessé par ta propre compréhension de l'amour. Saigner volontiers et dans la joie. T'éveiller à l'aube de cœur ailé. Rendre grâce pour ce nouveau jour d'amour. Reposer à midi et méditer sur l'extase de l'amour. Regagner ton gîte le soir avec gratitude, puis t'endormir avec au cœur une prière pour le bien-aimé, la louange sur les lèvres. Et ouais, l'amour.
Allez, c'est un grand. Je vais passer à la version arabe. حينئذ قالت له المطرة هات لنا خطبة في المحبة. فرفع رأسه ونظر إلى الشعب نظرة محبة وحنان، فصمتوا جميعهم خاشعين. فقال لهم بصوت عظيم: إذا أشارت المحبة إليكم فاتبعوها، وإن كانت مسالكها صعبة متحدرة، وإذا ضمتكم بجناحيها فارضوها، وإن جرحكم السيف المستور بين ريشها، وإذا خاطبتم المحبة فصدقوها، وإن عطل صوت أحلامكم وبددها كما تجعل الريح الشمالية البستان قاعا صفصفا، لأنه كما أن المحبة تكللكم فهي أيضا تسلبكم، وكما تعمل على نموكم هكذا تعلمكم وتستصل الفاسد منكم، وكما ترتفع إلى أعلى شجرة حياتكم فتعانق أغصانها اللطيفة المرتعشة أمام وجه الشمس، هكذا تنحدر إلى جذورها الملتصقة بالتراب وتهزها في سكينة الله. المحبة تضمكم إلى قلبها كأعمار الحنطة، وتدرسكم على بياديرها لكي تطهر عريكم، وتغربلكم لكي تحرركم من قشوركم، وتطحنكم لكي تجعلكم أنقياء كالثلج، وتعجنكم بدموعها حتى تلين، ثم تعدكم لنارها المقدسة لكي تصيروا خبزا مقدسا يقرب على مائدة الرب المقدسة. كل هذا تصنعه المحبة بكم لكي تدركوا أسرار قلوبكم، فتصبحوا بهذا الإدراك جزءا من قلب الحياة، غير أنكم إذا خفتم وقصرتم سعيكم على الطمأنينة واللذة في المحبة، فالأجدر بكم أن تستروا عريكم وتخرجوا من بيدر المحبة إلى العالم البعيد حيثما تضحكون ولكن ليس كل ضحككم، وتبكون وليس كل ما في ماقيكم من الدموع. المحبة لا تعطي إلا نفسها ولا تأخذ إلا من نفسها. المحبة لا تملك شيء ولا تريد أن يملكها أحد، لأن المحبة مكتفية بالمحب. أما أنت إذا أحببت فلا تقل إن الله في قلبي، بل قل بالأحرى أنا في قلب الله. ولا يخطر لك البتة أنك تستطيع أن تتسلط على مسالك المحبة، لأن المحبة لا إن رأت فيك استحقاقا لنعمتها تتسلط هي على مسالكك. والمحبة لا رغبة لها إلا في أن تكمل نفسها، ولكن إذا أحببت وكان لابد من أن تكون لك رغبات خاصة بك، فلتكن هذه رغباتك: أن تذوب وتكون كجدول متدفق يشنف آذان الليل بأنغامه، أن تخبر الآلام التي في العطف المتماهي، أن يجرحك إدراكك الحقيقي للمحبة في حبة قلبك، وأن تنزف دماؤك وأنت راض مختبط، أن تنهض عند الفجر بقلب مجنح خفوق وتؤدي واجب الشكر ملتمسا يوم محبة آخر، أن تستريح عند الظهيرة وتناجي نفسك بوجد المحبة، أن تعود إلى منزلك عند المساء شاكرا فتنام حينئذ، والصلاة لأجل من أحببت تتردد في قلبك، أنشودة الحمد والثناء مرتسمة على شفتيك. Voilà. Donc l'amour, conclusion, il est aussi salutaire qu'assassin. C'est comme un cheval fougueux. Il faut savoir le canaliser. Et il faut aimer l'amour pour ce qu'il est. Et pas dans l'attente de quelque chose. Parce que comme Gibran l'a expliqué, l'amour ne donne que l'amour et ne prend que l'amour. L'amour est un tout absolu. Donc je souhaite à tout le monde
d'aimer et d'être aimé. Aimer, aimer, aimer n'importe qui, n'importe quoi. Il n'y a que l'amour pour sauver les âmes.